¿Alguna vez te has preguntado cómo se hacen los sonidos de terror en las películas? Seguramente cuando vemos una película de terror recordamos una escena en específico y sus sonidos perturbadores. Pues te diré que todos estos sonidos son realizados por una máquina. Este artefacto tiene de nombre la máquina de las pesadillas. Tiene muchos elementos los cuales generan muchos sonidos de terror y con esto se logra ambientar varias escenas terroríficas. Escucha con atención los sonidos que emite.